Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang sangat kaula taati dumateng sedaya para alim, para ulama, khususipun sedaya penasehat pondok pesantren sing ngabutih munfaridin sirran wa alaniyah. Ingkang sangat kaula hormati wakil pengasuh saha sedaya para pemikir, sedaya para pengurus, para rawuh sedaya ingkang sangat menulya. Saderengipun kita sasarengan melai thalabul ilmi nggih, ngobrol di Istana SPM niki setiap minggu soten. Saderengipun monggo kita sesarengan muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam mugi tetep dipun khususaken dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tiganipun syukur alhamdulillah sonten niki kita sedaya betul-betul angsal rahmat nikmatipun Allah, angsal pitulungipun Allah, angsal hidayahipun Allah, plus kemenangan sangka Allah, sehingga kita sedaya saged nerusaken istiqomah nggih ngobrol tentang babakan urusan hati. Muga-muga niatan kita ngobrol ngaos di Istana SPM niki muga-muga Gusti Allah paring kuat istiqomah, Gusti Allah paring kekuatan zahir lan batin, lan mugi-mugi Gusti Allah dadosaken ilmu lan amalan ingkang manfaat barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Monggo kita sareng-sareng apa niku maos kados biasanipun biridhaillahi ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ali baiti wa ashabihi wa dzurriyyatihimul kiram ila yaumiddin bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alimul ghaibi wa syahada warrahmanir rahim. Alimul ghaibi wa syahada warrahmanir rahim. Alimul ghaibi wa syahada warrahmanir rahim. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Terus dikembangno cahayane sampai nuju marang sampurnane. Jadi terus dikembangkan cahayane. Lek ngembangno cahayane berarti terus dikembangno wa amilus sholihah. Jadi ngelakoni amal-amal sing bagus begini. Apapun itu, baik secara zahir maupun batin. Karena dengan wa amilus sholihat sehingga cahaya itu memancar. Mulane niku wau nggih kula dhewe hasil dari penelitian dunia bahwa corona lapun kula WA teng grup bahwa corona itu ketika dibacakan adzan nggih, dibacakan zikir, dibacakan Al-Qur'an tidak berdaya. Nah terus kenapa kok malah masjid itu dihindari ya? Loh itu kan hasil penelitian dunia. Benar di Singapura itu harus yakin, hakul yakin aman sudah karena dilatih zikir sirri. Jadi lek santri-santri Singapura itu kok misalnya cek seneng lamun ati ini boten diisi zikir niku sik calon santri Singapura. Mulane kan zikir sirri dan ada. Ketika kita zikir di semua virus sesuatu yang bahaya itu boten sakit dapat gerak. Jadi tidak berdaya. Jadi kalau misalnya kita ini menjauhi masjid, menjauhi zikir, menjauhi baca Al-Quran, terus apa nanti jadinya? Bulan ini kewau napa? Haji Imran kalau nggak nulis ad-dunya lahun walaib. Dunia ini panggung sandiwara. Di atas camat ada bupati, di atas bupati ada gubernur, di atas gubernur ada presiden, di atas presiden apa? Di atas presiden MPR, di atas MPR jadi semua presiden-presiden sedunia di atasnya itu ada kelompok yang menguasai ekonomi. Paham ya? Niki di contoh noto ati nggih pas. Nggih. Jadi di atas presiden sedunia itu ada kelompok yang menguasai ekonomi yang kuat. Nggih. Jenengan nanti semerap, misalnya nggih. Ada seseorang nggih ngedekno misalnya gawe tambal ban kok gak payu-payu, apa yang harus dilakukan? Akhirnya penyebaran paku. Wah, jadi usahane wong tambal ban pun misalnya ini sepanjang jalan seret iki kayak tambal ban, kayak tambal ban, kayak tambal ban, kok tambal bannya gak payu. Nah, akhirnya apa yang harus dilakukan? Wes penyebar paku. Paku ini disebar, bocor, panik. Akhirnya nggih. Jadi pertama ini memang dikondisikan dibuat sebuah masalah. Nopo kok disebar paku niku wau wis macam kathah niku tujuane. Ya minimal nggih
Tambal ban ini cek payu. Niku kecil kan ya. Pinten hasilnya tambal ban. Nggih. Padahal piyambake rencanane niku kathah. Lek wis ban iku gembos, nggih. Mesti diparani. Sing marani sinten? Ya kelompoknya sendiri. Etok-etok nulung, tapi dudono iku lono tambal ban. Ngoten nggih. Nah, ini melatih kita niki cerdas, bukan suudon boten, cerdas. Supaya kita urip teng donya niki cek boten gampang kagetan. Cek boten gampang napa bingung. Okay. Atau niat yang lain, okay. Atau punya niatan yang lain. Nah iya iki, yang ini turun oleh duit, tapi ini golongan-golongan yang jahat, okay. Ningkat no sebuah ekonomi ini. Akhirnya nopo, iki tuan, nah dikai paku. Mungkin lek wis balik kena paku, nopo, adalah orang datang, okay. Seakan-akan menolong, padahal lek pun nopo ditekani ketoke wong iki wae lanang mbek wedok tok. Nah, sing teko kata, apa yang terjadi? Napa yang terjadi? Akan dihabisi yang dia punya. Dengarkan nggih. Berarti dibikin masalah dulu, nggih. Padahal matur ngoten ada niatan tertentu. Lah di atas negara, nggih, kan dunia. Nggih, di atas negara-negara kan dunia jenenge nggih. Nomor itu kepingin menguasai dunia, ada sebuah kelompok yang paling kaya, kelompok konglomerat tingkat dunia. Ya opo iki carane? Sadurunge iku wis nggawe pabrik vaksin dan sebagainya. Tapi santri-santri mboten kaget. Sebabnya apa? Kembali teng dawe Kanjeng Rasul sing dugi napa? Sing diriwayakan Siti Aisyah. Habbatu sauda. Lho santri krono ngerti, wah Kanjeng Nabi biyen tau dawuh habbatu sauda dadi obati kabeh penyakit, kecuali mati sing gak iso diobati, tentu dengan izin dan ridha Allah. Jika santri sudah mempunyai pemikiran seperti ini, nggih boten kaget pun wala. Ya penyakit teko wong jane yo ono sing gawe, sing gawe sapa? Gusti Allah. Isane beres cepet tenggene Gusti Allah. Lah niki kita harus bersama doa bersama niku pas. Yang dibutuhkan itu mengembalikan semuanya kepada Allah. Tentu nggih kita berangkat ke masjid atau musola, nggih, berzikir di situ. Berzikir itu maknanya zikir luas, berdoa, memperbanyak doa, beristighosa. Apalagi kalau beristighosa, jaminannya 1000 malaikat diturunkan oleh Allah. Dari Gusti Allah, "Idzastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum." Jadi ketika beristighosa, nggih, teng Gusti Allah, nggih, jaminannya apa? Fastajaba lakum. Doa dijabah. Yang kedua, anni nuwitukum bi alfi minal malaikati murtibin. Gusti Allah nggih, sak temene aku nurunno 1000 malaikat, tapi turune 1000 malaikat niku wau nggih, mudune 1000 malaikat niku wau murtibin, berurutan. Lah terus setelah istighosa gak oleh ndongake gak oleh piye? Kita butuh beristighosa, nyedek teng Allah, nyenden teng Allah. Soalnya yang sing dinamakan tawakal niku boten menyerah diri toh, tetap berupaya. Lah beristighosa ini menambah cahaya kalbu. Nggih. Apalagi kalau malaikat itu turun mudun, nggih. Kemudian semua hajat kita dilaporkan oleh Allah, dilaporkan kepada Allah. Nah doa itu nggih memang kualitasnya boten podo. Mulane iki terus ngembang, terus dikembangno cahayane sampai menuju marang sampurnane. Artinya
Ya, memang kesempurnaane kekhusyuan nggih balik malih cara pelajaran wau dalu niku nggih cara simbol sing ngaputi niku memanah. Ini harus serius, ini harus fokus. Loh kan ngoten pas Jumat kan harus serius, harus fokus. Kalau kita setiap sholat, setiap zikir, nggih, niku fokus teng Allah, nggih. Niki akan menuju ke ruang, nggih, Allah akan menjadikan hamba Allah yang luar biasa. Yang namanya fokus itu pasti tidak ngereken kanan dan di kiri. Sing dituju niku tetep napa? Cita-citai. Apapun rintangannya, apapun tantangannya, tetap satu tujuan. Sapa wong sing niki sair lintu sing sering kula sampaikan. Sapa wong sing kepingin mulya, sapa wong sing kepingin mulya, ojo ngreken apa-apa, ojo ngreken sapa-sapa. Nek sair niku diwalik, ojo ngreken sapa-sapa, ojo ngreken apa-apa, yen kepingin urip kita mulya, yen kepingin urip kita mulya, utawa tidak baik yen kepingin urip kita niki sukses lan mulya. Tapi niku sekedar penyampaian, nggih. Sekedar penyampaian. Praktek niku sing butuh kadang ya balik delosor barang ngoten. Tadi suka dukai napa niku laku niku ngoten. Pun diterusaken nggih. Kelawan ningkatno amal kebagusane sing disebut wa amilus sholihat tadi. Nggih. Kelawan ningkatno amal kebagusane sehingga pantas disebut menungsone. Kelawan ningkatno amal kebagusane sehingga pantas disebut menungsone. Menungso tadi lakukanlah sesuatu yang menuju kepada Allah. Kepingin disebut menungso supaya urip kita sukses lan mulya. Terus tapi kita kabeh kudu eling, tapi kita kabeh kudu eling rintangane lan ujiane, tapi kita kabeh kudu eling rintangane lan ujiane. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yen wis nyampak titik, yen wis nyampak titik waktune, kudu ikhlas zahir batine. Yen wis nyampak titik waktune, kudu ikhlas zahir batine. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lambalane nggih ngaos ngeten iki kudu watawa saubil haqqi nggih watawa saubis sabri. Niku kuncine. Nggih. Krana dunya niki napa niku jenenge panggung sandiwara. Dados kita niki harus pandai mengambil peran. Harus mengambil peran yang terbaik. Nggih. Iya Bapak.
Mungkin misalnya apa meteng-meteng mungkin lek wis mulai ruang ketiga niki banyak penyakit. Banyak masalah niki. Nah, lek misalnya ngaji kali sing asri wis iki lho ngono lho jare yai kula ngono. Nah, niki supaya saged sukses nggih nggih dampingi. Mulane diarani sukses tidak bisa sendiri. Wong lanang sukses niku peran nggih, peran serta nggih istrine niku luar biasa. Nggih meskipun rada dipeleroki titik kan cuma dipeleroki kan mboten napa-napa. Misalnya dipecucui titik, walas gak usah direkan wong. Ini nanti juga untuk kemakmuran nggih di akhirat nggih bersama tidak sendiri nggih. Lek wong wedok kan anu janji, lek nang swarga melok nang neraka gak gelem melok. Lho kan nggih. Lek nang swarga njaluk melok, lek nang neraka mau melok lho. Nggih. Tidak sedikit nggih. Tiang-tiang sing lakune los-losan nggih sehingga kluthek. Napa? Kesandung barang cili. Wis macam-macam masih kula biyen nggih sing jenenge kanca niku macam-macam. Lah opo sih caca sampeyan kok wiritan tok isuk sampai isuk wiritan tok. Oleh opo? Yo gale apa-apa wiritan lho mosok oleh keris wong gak oleh keris. Dengan ngoten. Jadi nih wajahnya Haji Imron kepingin sugih sekolah kok wiritan kok tirakat ya kan rumusnya lo lucu enggak buatan ngerti like, manfaat ilmu itu betul kemuliaan dunia akhirat dengan hanya orang-orang yang berilmu lain pun berilmu gowo nopo mawon digawani nopo mawon kali Gusti Allah pasti manfaat soalnya ngerti carane sedekah ngerti carane zakat ngerti lho kan mboten coba misalnya mboten duwe ilmu nggih mboten saged pas jadi semakin nambah napa niku hati ini semakin menambah napa niku amilus sholihat nggih amilus sholihat nggih niki tambah burung cahaya nih cahaya qalbu mulane pun janjine Gusti Allah wa'adallahu alladziina aamanu wa 'amilus sholihat wis dadi janjine Gusti Allah wong sing iman nang Allah wa 'amilus sholihat lan wong sing nglakoni kebagusan lahum maghfiratun dadi wong niku wau oleh pangapura ning Gusti Allah wa ajrun 'adzim lan oleh ganjaran sing gedhe alias swargane Gusti Allah dadi panggonane niki wis dadi janjine Gusti Allah diparingi maghfirah kali diparingi apa panggonan swargane Gusti Allah ngaten lah kita ini terus mengatakan wa'amilus sholihat ini wa'amilus sholihat ini terus kita tingkatkan karena terus meningkat amilus sholihat ini amilus sholihat melakukan kebaikan enten sing istilah itu kira baik tapi batinnya dereng baik sebabnya contohnya ngeten istighosah astagfirullahaladzim ambil eling sembarangi nek cara misalnya atau astagfirullahaladzim eling wedhus lho lawangi wedhusku mangko durung tak kancing astagfirullahaladzim tapi lesannya api gerakannya api zahirnya api tapi dereng tembus batine cara mobil wis mari dikubah kaya budi mari ngubah mobilnya wis bersih put iya iki rono gak napa batin ten sing masuk ya mobil kok jaket urip gitu sebabnya dereng masuk tenggene ruang dalam saged dipahami kira-kira nggih nah lek mboten mriki niki kudu dieling-eling memang harus dilewati untuk menuju yang sekawan iki lah tingkatane makrifat itu mau macam-macam istilahnya hanya Allah yang tahu tingkatan kemarifatan dari sing saged dititeni niku napa cuman cara perjalanan ini biasa melalui berbagai macam rintangan lan tantangan kayak sair pas ngaji nih mustahil ya urip iki kano napa kano rintangane saged dipahami niku okay. Jadi lek pun napa niku nyampe nggih ruang 3 niki lah kita harus menyadari
kadang-kadang konco ngedu, konco gojlo, mungkin kadang-kadang nginten griya delalah, masalah cilik dadi gede. Kadang kajengi berangkat ngaji, ngono ae. Nggih. Kadang dene ku wau njenenge wis kita niki menungso, nggih. Nggih wis dianggep biasa ngoten. Lah nek jenengan sadurunge pun paham, sami kalih napa? Enten corona, lek sadurunge jenengan paham, wah mboten kira kaget, mboten kira wedi, nggih. Sebab napa? Pun didhawuhaken wau. Jadi habbatus sauda niku saged damel obate sedaya penyakit kecuali kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babul habbatis saudai. Utawi iki bab menjelaskan tentang biji hitam, yaitu habbatus sauda. Haddatsani Abdullah bin Abi Syaibata haddatsana Ubaidullah. Kesimpulan dari hadis yang ke-5687 dalam kitab Fathul Bari, kesimpulannya ada sahabat datang ke Madinah dalam keadaan sakit. Kemudian dianjurkannya untuk mengambil beberapa butir dari habbatus sauda, sab'an, khamsan au sab'an, 7 atau 5 butir. Kemudian ditaruh di depan hidungnya, disuruh menghirup dari biji habbatus sauda itu. Kemudian lama-kelamaan hanya menghirup habbatus sauda, sahabat yang sakit tadi semakin hari semakin membaik sakitnya. Wa inna Aisyata mongko teman setuhune Dewi Aisyah radhiyallahu muga ngridani sapa Allahu Gusti Allah anha saking Dewi Aisyah iku haddatsani annaha sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah itu adalah garwanya Kanjeng Rasulullah yang perawan ding, yang lainnya itu janda-janda. Siti Aisyah ini putri dari sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar punya anak yang namanya Aisyah, dikawin oleh Rasulullah. Sayyidina Aisyah dawuh pernah mendengar sabda dari Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi dawuh, inna hadhil habbatas saudaa, sesungguhnya habbatus sauda iku syifaun, iku bisa dadi tombo min kulli da'in, dari semua penyakit, illa minasam, kecuali dari kematian. Kuntu, saya bertanya, wama asamu, apa yang dinamakan sam itu ya Rasul? Qala, Kanjeng Nabi dawuh, sam itu al-mautu, itu adalah kematian. Jadi biji habbatus sauda ini bisa digunakan untuk mengobati segala macam penyakit kecuali kematian. Hanya kematian saja yang tidak bisa disembuhkan oleh habbatus sauda. Tapi jangan lupa bahwa habbatus sauda itu bukan habbatus saudanya, cuma itu wasilah. Tetap yang menyembuhkannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu di koperasi ini sudah lengkap. Sudah dulu di koperasi itu ada yang namanya biji habbatus sauda. Cuma kadang-kadang sebagai santri ini kurang mantep, kadang dokter mah.
Misalnya dokter ae hapatus saudai ditinggal hari-hari. Kecuali wis terpaksa baru. Nah niki. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu babud dawa'i bi abwaril ibili. Niki hadis lan keteranganipun ya tentang masalah berobat kelawan ya niki kelawan susu ya susune unta lan napa niki dipun sebataken wa abwaliha lan senine unta ya uyune unta niki wekdal wonten Madinah ya wonten masyarakat Madinah niki ya podo utawi sami-sami ya minum susune lan ya senine unta ya. Nah masyarakat menika lajeng ya kados wonten mriki ya wonten tiyang menawi kepingin berobat ya lajeng obatnya niku kok wonten ya mujarobe niki terus kathah ingkang napa murugi ya niki sampun watake sedaya menungso boten tiyang Jawa, tiyang Londo, tiyang Arab kisami wawon falahku biraihi moko kari-kari masyarakat sebagian masyarakat Madinah menika ya kepingin ketemu ya tiang-tiang ingkang ngrumat ya unta kala wau ya lajeng sampun kepanggih fasyaribu min albaniha wa abwaliha ya kari-kari padha ngombe susune unta lan senine unta kala wau ya abwal niku jami baulun ya abwal ya labanun alban sehingga napa sehingga akhirnya ya saluhat abdanuhum rogohe jasate ya awake menika saged napa saged ya saged sahih saged saras saged sehat ya. Lah wonten keterangane hadis kala wau ya dipun spesifikaken malih ya niki ternyata ya untuk kangge masalah abwabul ibil senene unta menika kala wau niku kan masalah masalah kali masalah susu kali masalah senine ya sakniki wonten apa sakniki wonten ya khususiyah masalah abwabul ibil menawi niki diterjemahkan ya sebagai utawi diterjemahkan dados senine utawi uyune unta ya niki dipun riwayataken saking Ibnu Mundir Ibnu Abbas alaikum bi abwabil ibili fa innaha nafi'atul lidzarbati dzarbati niku napa dipun sebataken wonten mriki wa dzarbu bi fathataini fasadul maidah lambung ya ingkang gadah penyakit lambung kronis niki namine dzarbun ya dados mboten sakniki mawon namine menungso zaman riyin ya nggih tetep ya wonten madarane wonten ya wonten wetenge ya wetenge niki nggih ya kanca sanjange Gusti Kanjeng Rasul ya albatnu baitudda jenenge weteng iku ya panggonane penyakit ya lah menawi wonten tiyang ingkang napa ingkang gada masalah lambunge ya niki saged napa saged memanfaatkan pengobatan arupi ya senene unta menika abwabul ibil keranten menika
wonten kathah manfaate. Niki pengobatan Arab. Ya, wonten pengobatan Jawa engko dipadan-padano dikias-kiasno senine sapi. Abwabul Baqarah. Niki abwabul ibil. Keranten abwabul ibil niku wonten apa? Ibil niku wonten Quran niku nggih disebut ya. Ya. Keranten disebut ya. Niki biasa niku wonten Al-Qur'an niku wonten masalah ingkang ageng sanget. Nah, termasuk napa? Termasuk baulul ibil utawi abwabul ibil niki wonten kata manfaati secara spesifik. Sekali lagi ringkese niki baulul ibil utawi abwabul ibil senine unta niki gada manfaat ngobati ya lambung ingkang kronis ingkang istilah penyakit Arabe niku namine adzarbu. Makaten ingkang saged kula sampaikan kirang bagi kula nyuwun ageng pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Loh, kok bahas obat? Nopo kaitannya kali syair nih? Apa kaitannya dengan cahaya? Ya? Zahir niku nggih enten penyakite, batin nggih enten penyakite. Tapi krono jenengan iki duwe guru, lah kula menyampaikan nggih lara apa wae dados nek oyo nggih pun sampai diombe. Niku artinya Allah itu semua yang diciptakan oleh Allah penuh manfaat. Kalau masih ada yang lain kita tetap yang lain. Sebabnya lek tenggene buka tenggene kita pengobatan akbarul hayawan, takbirul hayawan sampai telek wedhus yo ono manfaatnya. Semuanya itu ada manfaatnya. Meskipun jenengan tiba-tiba kok isole punya kesalahan, itu yang namanya salah kan dosa, gitu. Kan sanes wa amilu sholihah. Nah, sedangkan panjenengan ngaji urusan hati, apa manfaatnya? Ini manfaatnya lah jenengan niku sadar mari nglakoni kesalahan wa ati sayyi'atal hasanah tamhuha lho kan ngoten. Sak mari ning nglakoni keluputan ya wis cepet ditututi kelawan laku sing bagus tamhuha lah bisa napa? Bisa terhapus. Lah panjenengan misalnya tiba-tiba kok dikai kesalahan Nabi Gusti Allah, jenengan langsung melayutan Allah supaya sholat taubat dan beristighfar. Sing ngersakno jenengan maksiat yo kabeh ya wis hakikate sentral iki Gusti Allah. Ketika jenengan dikersakno ngelakoni kebaikan wa amilu sholihat nggih jenengan boten angsal sombong dan takabur. Mulai ini jenengan sakit ngaos ngeten iki bersyukur tapi gak oleh ngilok nokon koncone. Kita syukuri, kita nikmati nggih. Kita legowo ridho nang Allah terus ditambahi wa amilu sholihati. Lematen. Ya terus lek kita nglakoni misalnya maksiat berarti cahayanya hitam. Kalau kita nglakoni wa amilu sholihat cahayanya pada kita kabeh kudu eling rintangane lan ujiane yen wis nyampak titik waktune kudu ikhlas zahir batine yen wis nyampak titik waktune kudu ikhlas zahir batine hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Semakin berat semakin berat hawa batine semakin berat hawa rasane semakin berat hawa batine semakin berat hawa rasane
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Semakin ruwet lagune, kudu ekstra hati-hatine. Semakin ruwet lagune, kudu ekstra hati-hatine. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Terus ketika nyampe titik waktu nih, nah ini umumnya dari cara kebiasaannya di ruang tiga niku. Terus kita kudu waspada, saged iling-ilingan. Jadi semakin berat hawa batine, wah niki di titik akhir niku biasa kadang-kadang napa niku nyampe keputus asa. Nah iya rek aku ngaji mulai yang mana sampai yang ini oleh opo, oleh opo. Jadi kadang-kadang mendekati keputus asaan. Nah ini harus dilewati, memang harus dilewati. Kadang macam-macam. Mulane kan ngaji urusan ati ini kan sing soro sing abot niku prakteki. Masih sholat itu saja nek di ilmu temenan kan dipraktekke kan nggih sing ewet. Jadi sing sikirane sholat saged fokus nggih teng Gusti Allah, ibaratnya koyok nggih kita memanah nggih. Istilahé ati dipanaken dicepaken teng cahaya ilahi, dicepaken didepaken teng Gusti Allah. Niki sing angel, harus nika wau, harus serius. Kudu serius, kudu khusyuk. Mulane kadang-kadang napa? Nggih. Hawa batine niki. Kadang-kadang kena masalah titik tapi langsung nyaut tenggane hawa batine. Contohnya napa? Kena sentuh titik, kadang digojol kaya kancane. Ngamuk. Nggih. Padahal di Singapura niku napa? Silahkan Anda berbeda pendapat, nggih, tapi tetap harus napa dibawa nggih ruang singa oleh napa niku jenenge kalau omong nepe oleh niku dudune napa nanti kalau jadi pemimpin nggih pas ngoten niku ngamukan niku nggih kaya napa sing terjadi tenggene di DPR gelut ngoten niku mosok gelut pemimpin kok gelut. Jadi kalau adu argumentasi, mboten napa-napa, diskusi masih sampai ibaratnya bentak-bentakan, mboten napa-napa. Cak Halim misalnya debat masalah cahaya, Cak Halim punya pedoman dewi, Haji Imran punya pedoman dewi. Haji Imran muatno pedomane, Cak Halim ngandapan muatno pedomane. Gitu tentu manggilnya tadi kiai, gitu tetap beda pendapat, tapi ya sudah kalau anda mau berubah ya apa salah. Gitu. Pokoknya enten pedomane dewe kan nek kados kan istilahnya lagi soheh apa ndak. Jadi orang yang hebat itu orang yang gentle. Tapi misalnya pas nggih ucuk-ucuk nggih sing disampaikan hati sing dhaif. Oh iya ya. Lah mboten bisa isin. Mboten bisa malu. Kali kebetulan pas sing disampaikan misalnya hati dhaif ya. Nggih mboten napa-napa. Mboten bisa malu diskusi biasa. Nggih. Nah niku nek kita niku mangke jadi pemimpin sing jenenge sing diajak rapat kadang kan nggih mboten sami pendapate. Lah supaya kita niki meskipun terpojok nggih mboten sampai putus tetep lek jenengan bener ya perjuangkan kebenarannya. Lho kok bisa sampai mati ngomong perjuangkan kebenaran mati berarti syahid. Jadi itu diyakini ngoten mawon kan gampang urip sajane. Asal niate mboten klintu, asal niate niku wau nggih nyenden teng Allah nggih empun terus mawon niku sing dimaksude teng Singapura maju wajib mundur haram. Dadi mungkin nek muteng mriku ruang mriku napa malih nek kajenge cepot
kajeng cepot niku lara. Gini ku hawa batine niki berat nggih. Terus nggih berat juga, semakin berat menapa niku hawa rasane. Ngaji koyo gak nyaman. Koyo modele koyo ge pondok koyo ono racune dan lain sebagainya. Gak kerasa semua macam-macam. Kadang dibenturkan nggih, kadang-kadang mulai pohon besar, kadang-kadang poklek. Napa poklek pangi ketika ada angin besar. Tidak masalah lek poklek pangi asal mboten sampak jebol wite lho kan mboten. Mulane keimanan iki sangat dibutuhkan. Jadi yang pertama iman iki. Lek mancepe iman iki mboten minggring, ngerti minggring ta? Ibaratnya cara napa niku jenenge wit-witane di pinggiran. Niki biasa gampang roboh. Tapi lek enten di tengah mancep ngoten niku. Biasanya meskipun sampai ageng nggih mboten sampai napa roboh kecuali di dalam wit niku keropos lho. Kenapa kok terjadi keropos? Lek diibarataken nata ati napa? Wong niku biasanya semakin banyak keilmuane, semakin banyak amalane, semakin banyak pula sanjungane. Paham ya? Semakin banyak pula sanjungannya. Ketika panjenengan nikmat dengan sanjungan itu, hati-hati. Karena lek panjenengan semuanya ngaji urusan hati, orang yang hebat itu orang yang setiap harinya bisa mengurangi sanjungan. Mulane dados ustadz nggih tapi nggih mboten eco juga. Hadirin. Dadi kiai enak, tapi ya gak enak juga. Kadang-kadang dadi kiai gak kerasa karena menikmati sanjungan, menikmati napa jenenge? Nggih. Apa? Liyane sanjungan apa bahasa iki? Pujian, nggih, pujian. Sehingga mboten kerasa hilang dengan sendirinya. Apalagi nggih napa sing mun akrab ngeten. Ah niki lho ngeten, niki lho ngeten, menghidupkan sifat hasul. Kudu waspada, kudu hati-hati. Soalnya nopo direwangi sore-sore, ninggalno keluarga, ninggalno anak bojo. Nah, jadi targetnya harus sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Menyimpulkan kajian pada sore hari ini tentang ayat wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus shalihat lahum maghfiratun wa ajrun 'azim, dan hadis Rasulullah yang saya baca tadi dan hadis yang dibaca oleh Ustaz Abdul Halim. Tadi ada dua obat, yang satu habatus sauda itu halal, ada satu obat lagi yang namanya kencing unta. Kalau kita melihat konteks secara lafziah dari hadis ini, bahwa koyok-koyoknya kencingnya unta itu boleh diminum. Akan tetapi kalau kita menurut pandangan kacamata hakikat, tetap kencing unta itu tidak boleh digunakan sebagai obat. Kenapa? Karena tidak wa'amilus sholihat, itu bukan amal yang bagus. Barang najis, bukan mutan najis. Kalau kencing itu bukan mutan najis, itu sudah najis, kok dijadikan obat. Nah, selama masih ada obat selain kencing unta, itu kencing unta nggak boleh dipakai untuk obat, karena nggak ada hubungannya dengan wa'amilus sholihat tadi. Kalau yang habatus sauda ini benar-benar halal, suci, makanya bisa dipergunakan sebagai obat yang luar biasa. Seperti contoh
pada antara pertimbangan antara syariat dan hakikat yang pernah sering disampaikan oleh Kiai. Kalau kita hidup sendirian di atas gunung, mboten wonten makanan apa-apa, keluar wis telung dina telung bengi nggak makan, petang dina atau seminggu, kelaparan daripada mati. Saonoe dipangan ulo, pedes, kere dan sebagainya. Itu boleh kalau secara syariat. Dalilnya ad-daruratu tubihul mahdzura. Syariat itu memang punya dasar. Akan tetapi kalau kita menurut pelajaran kacamata hakikat itu tetap nggak boleh. Wong itu barang haram, barang dilarang oleh Allah seperti kencing onta tadi. Karena kalau kita makan barang haram tidak termasuk wa amil sholihat, cahaya hati kita ini nggak akan hidup, maka akan mati karena terkena oleh barang najis atau yang diharamkan. Nah, sedangkan orang-orang yang hakikat, kalau kita sendirian di atas gunung seminggu nggak makan nggak apa-apa, wis nggak mati kak, oleh Gusti Allah nggak ngerasa mati. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sudah mancep mendarah daging. Akhirnya keimanannya juga hebat. Makanya kita harus bisa memilah. Jadi kencing onta itu memang ramai di pembicarakan. Loh, kencing onta itu hadisnya ada, sahih hadisnya ada. Iya. Kalau memang sampean mengikuti, ya nggak apa-apa. Memang orang syariat seperti itu. Itu darurat sakit soalnya. Tahu mbak nomor aja nyaur utang, berdoa enggak. Bener nyaur utang tuh jare api tapi dalane keliru bro. Ya, dalane. Jadi yang ada hubungannya wa amilus sholihat, kita itu harus kita jalankan agar hati, cahaya hati kita ini semakin hari semakin bersinar. Kalau yang sekiranya bisa mematikan, memadamkan cahaya kolbu kita, itu harus kita tinggalkan. Semoga dengan didikan jasmani dan rohani, dengan kajian seperti ini, mudah-mudahan sinar hati kita semakin cemerlang dan bisa sambung kepada nurullah. Amin Allahumma amin, yang mengantarkan kita semoga kita semua bisa husnul khotimah dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarul hadirin rahimakumullah. Itu wau penyampaian Sangih Haji Imron pas kali kan pas masuk dalam ruangnya. Masyarul hadirin rahimakumullah. Nggih, mulane kita butuh paham. Kadang-kadang nggih, ya kena dipangan. Contoh ngeten, jenengan duwe sakit emah. Sakjane sambel masih sampean sak cowek ya. Misalnya nyambel napa niku lombok 100 ya gak apa-apa, wong lombok ya halal. Tapi lek jenengan niku duwe emah, ya bisa oleh mangan napa? Mangan pedes. Lek misalnya jenengan pangan mawon, ya napa akibatnya? Nggih mudharate lebih besar. Kalau dikembalikan ke usul fikih, lah mudharat yang lebih besar itu tidak boleh dilakukan. Mulane sering kalau sampai akan santri-santri sing seneng nrimo tamu kudu seneng ngaji. Lah gak ngono wis mencret kabeh, neraka lah. Akeh neraka. Sebab napa? Nggih, kudu gojeli hukum. Dene ku bedane dukun ambek napa? Nopi, plek nopi ini nyekeli hukum. Lalek dukun, ya ini kan nyekeli hukum. Mulane lek datang ke dukun itu 40 hari sholatnya tidak diterima. Ya jangan sampai santri nggih. Ditapa santri sunga putih metu malah tadi dukun. Nggih, sing ditiru cuman nrimo tamu tok. Bola sering kula sampeaken nggih lek sing napa niku seneng nrimo tamu kudu seneng ngaji. Jadi setiap wong tekon itu dikencengno lakune, dielingno, dijejekno. Ngoten nggih, saged dipahami. Jadi lek niku wau sing disampaikan Haji Imron, menurut lek pendapat hakikat luwih apik mati daripada mangan barang ngombe barang najis. Ngoten.
Sebab napa niku niku lebih baik nggih kaya niku wau sajane lombok sambel oleh dipangan. Nek menurut napa niku syariat hukum kan mboten napa-napa karena darurat kanok maneh kan ngoten. Krana lek yang hakikat itu tauhidnya sing diutamakan sehingga nggih akhirnya percaya kali nopo iman kali bacaan la ilaha illallah, bacaan la ilaha illallah 7 kali bi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim niku nopo panganane wong sing zuhud. Lek kapan luwe maca niku disebut nopo niki wong syariat gak percaya mosok ngono tok iso wareg lho. Luwe kan rasa luwe kan nggih kajidin ya. Luwe kan krasna rasa. Lah ngilangno rasa luwene kan dadi war. Nggih. Berarti lek jenengan kembangaken ketika jenengan loro cedut-cedut dibacakan itu aja kan menghilangkan sing loro ngoten. Nggih. Lha kan ngoten. Kan pernah niku napa tenggane griyane Pak Hatta nate iku lho, malah pertama kali di Singapura disebut kan ya. Jadi 1 minggu Pak Hatta. 1 minggu itu bekalin apa sih ingin kalau betul? Tuyo? Boten tuyo lah air putih sak botol Sprite nggih. Terus napa? Garam. Kali sarem. Nah niku lek jenengan kepengin niru kula sama tiru gak apa-apa gelis oke. Lho nggih ta nek bedine ta opo kan gelis oke. Ya gak rokokan, gak opo. Karena ilmu tauhid itu nggih sing marekne ku Gusti Allah, bukan sego, bukan makanan. Lah lek masih banyu titik tok lek dibacakan la ilaha illallah nggih 7 kali terus bi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ayo sampean praktekno santri-santri salah kula cek enak. Lho kan kadang solikan moran. Kadang sing salah bila dipraktekno nggih. Lho ngaten. Mulane kalau santri-santri yang salaf itu wis gak kuwatir baiku napa niku jenenge gak panen bandak wis pokoke wae asal kontrakane sik ono ya mesti urip lho kan. Nggih, saged dipahami. Dan ngoten niku diceritakan bukan karena napa kesombongan lho. Cek ngerti sorone, ngritis perjuangan iki lho biyen kan ngoten. Jadi pertama kali niku pinten pengisiane? 7 ada. 7 ta? Nggih, lare 7 ngaji Wahab singen pertama 7. Terus topone seminggu. Berarti ada 3 poin. Poin yang pertama napa? Ad-dunya lahun walahun. Dunya niki panggung sandiwara. Jenengan harus paham karena sudah terlanjur dihidupkan di dunia, harus memahami kehidupan di dunia supaya kita urip niki saged saidun fid dunya wa saidun fil akhirah. Urip niki saged bahagia. Orang yang bahagia itu orang yang hatinya tenang. Saged dipahami. Jadi niku aku damel gambaran noto hati. Karena kula panjenengan saya wis kadung urip ki donya, nggih mau gak mau nggih harus memahami urusan dunia, urusan dunia supaya kita urip niki teng dunya niki cek mboten rugi lho. Ngoten nggih. Krana kita niki wis takdir dadi wong Islam, gelem gak gelem krana diuripna kali Gusti Allah ya kudu nglakoni perintahe Allah lan nebihi sedaya larangane Gusti Allah. Krana kita wis ditakdirna dadi hamba Gusti Allah sing Islam, iman. Dan nggih niku saged dipahami nggih. Jadi dunia ini ada yang mengendalikan. Siapa itu yang mengendalikan? Ya kelompok yang tidak semua orang itu tahu yang mengendalikan ekonomi ini. Nanti nopo tujuannya? Mangke kula panjenengan saya bakal paham nopo sih tujuannya kelompok dunia yang megang ekonomi itu. Tentu di atas itu wong kula panjenengan saya niki santri, orang-orang yang beriman tentu senden teng Gusti Allah. Ndak boleh takut dengan siapapun meskipun kelompok tingkat dunia, kula panjenengan saya tetap
nyenden tetep patus tekengan sing tidak bisa terkalahkan. Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nek kula panjenengan sedaya misale golek dekengan jenderale wis pensiun wis gak ono siunge lho kan ngoten. Jadi nek Gusti Allah kan gak pensiun, wong Gusti Allah itu selama-lamanya. Jadi golek sendenan, golek dekengan itu harus sing mesisan notok kebesarane, notok kekuasaane, notok kekayaane kan ngoten. Saged dipahami nggih. Liyane Allah niku saged didamel sebab mawon, jembatan mawon. Mulane ya apa carane anak putu niku derajate lebih tinggi. Mulane lek misale kula selalu napa nilai semboyan kula selalu ngajuaken teng Allah, ndonga teng Gusti Allah supaya keluarga besar sing ngaputi Allah taala memberi kesempatan, Allah taala mengendaki menjadi pemimpin-pemimpin dunia, ulama-ulama dunia, konglomerat dunia, pemikir-pemikir dunia. Niku sajane niku logis, masuk akal. Nggih. Karena tingkat dunia ada sebuah kelompok niku sing mboten napa? Napa cara ibaratnya wong mentalan ngono? Napa lek mentalan bahasa sing ngabuti mentalane mentalan wis notok mentalane gak peduli siapapun, gak peduli wong Islam, gak peduli wong selain Islam. Pokoknya yang penting piyambake punya kepentingan untuk menguasai dunia ini, menguasai ekonomi dunia niki. Akan dijadikan misalnya satu sentral kayak niku akan terjadi. Karena apa? Ya mereka posisinya seperti itu. Wis di posisi nabi Gusti Allah nggih sebagai katuna sebuah kelompok pemimpin dunia. Dan itu poin yang pertama. Yang kedua, napa nih Pak? Janji Gusti Allah wa'adallahu alladziina amanu wa 'amilus shalihat lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim. Ayat ini wa 'amilus shalihat ini ada kaitannya dengan mengembangkan cahaya qalbu. Mulane diperbanyak istighfar nggih. Niki kan mulai kula sampai agen nggih, persiapan di bulan puasa niki lho ya Ji. Nggih. Muga-muga di bulan puasa niki mboten enten balak sing medeni. Allahumma amin ya rabbal alamin. Meskipun terjadi sesuatu kula panjenengan saya sebagai hamba Allah harus nggih harus siap nggih. Jadi mulai saat ini kita berbanyak istighfar, sholawat, la ilaha illallah untuk menghadapi berbagai macam ujian dari Allah. Karena pada hakikatnya semuanya ujian itu akan memuliakan, akan mengangkat derajat kita semua. Yang terpenting kalau panjenengan saya terus waya ngaji-ngaji, waya ibadah-ibadah, waya nyambut gawe, terus kali sak konjoan watawa saubil haqqi watawa saubis sabri. Berarti calon-calon kekasih Allah tidak boleh takut dengan apapun dan siapapun, juga tidak boleh khawatir dengan apapun yang terjadi sepanjang kehidupan kita. Paham? Semuanya itu kebesaran Allah. Semua Allah menciptakannya meskipun kata elek kayak niku wae napa niku oyone yunda nggih. Kita tergantung kita. Jadi kuwabe penuh manfaat. Tidak ada yang ciptaan Allah yang sia-sia itu tidak ada. Pun ngaten kula panjenengan saya terus meningkatkan wa amilus sholihat niku sakjane sembahyang niki ketika sembahyang meskipun napa rukuke rada cepet nggih napa niku jenenge supaya pas kali tumakninane. Sakit ibaratnya napa niku jenenge memanah meskipun dengan waktu yang singkat. Orang kalau sudah ahli memanah kan sret drep lho kan ngoten. Ibaratnya kalau panjenengan sedaya misalnya sholat, wis bismillahirrahmanirrahim langsung hati siap. Nggih. Karena apa? Karena saat durungnya melangkah ini sudah disiapkan semuanya. Ketika sholat langsung Allahu Akbar. Sama sholat kok cepet deh. Jangan dianggap cepet itu tidak konsentrasi. Kalau sudah dimasukkan ruang ahli memanah, ahli konsentrasi, ngimpun tek langsung nyut ngoten. Saged dipahami. Artinya setiap kita eling nang Allah langsung dicepaken cep
tenggene cahaya ilahi. Cahaya kolbu kita ini langsung dicepaken teng cahaya ilahi. Niku jenenge nyenden nyambung mancep teng Gusti Allah. Tapi harus dipahami bukan teng zate Allah. Jadi cahaya ilahi, cahaya asma Allah lho mboten. Karena Allah itu tidak berzat lho. Ngene lek mboten ngaji dijelenterno kan mboten ngerti. Dipikir sembahyang wis pokok sembahyang mulai cilik sampai tuwek ya ngoten iki wae. Delewer isine. Napa delewer? Nggih krono terjadi Allahu Akbar wis eling liyane nggih kaya niku wae. Misale kira Allahu Akbar delewer nang liyane. Supaya mboten delewer tetep wamilu sholihat niki lah dicepaken terus nguripno benterno madangno cahaya kalbu. Lek pun kados ngoten niku jaminane ayat niki napa lahum maghfiratun wa ajrun adzim. Oleh pengapura niku Gusti Allah. Misalnya enten salah-salah didik gampang disepuro kali Gusti Allah. Terus wa ajrun adzim. Nah iki besok panggonane teng swarga niku Gusti Allah. Asal ganjaran sing gedhe sing agung. Nggih. Agung niku nggih relatif. Jadi istilahnya duit niku 10.000 lek mung gelar TK nggih pun gede. Tapi lek misalnya Haji Imran masa duit 10.000 gede. Nggih mboten dadi agung gede niku napa niku jenenge relatif. Jadi agung. Jadi niki swargane Gusti Allah dipanggono nang ngene swargane Gusti Allah. Swarga nggih macam-macam. Ada swarga sing napa? Sing gak mewah, ana swarga sing mewah, ana swarga sing istimewa. Lha masih Jaka Widodarine nggih ngoten, Jaka Widodarine nggih ana sing ayu, ana sing kapati ayu, ana sing macam-macam. Tergantung bekal ketika waktu di dunia. Kabeh tergantung bekale. Lah cara istilah ilmu pasrah, kabeh jodone dhewe lho kan ngoten nah. Nggih saged dipahami. Terus yang ketiga tentang pengobatan. Ono loroh niku zahir, ono loroh niku batin. Lek sing sehat niku zahire, pon yang ketiga. Kalau sing sehat niku zahire, nggih. Terus lek batine loro, nggih. Batine mboten sehat, mesti salat zikir mboten saged fokus krana sing lara niku batine. Tapi misalnya sing lara niku jasate, lek atine niki sehat, meskipun salat ambek turu miring, salat ambek kedip tok tetep saged nyambung nggih mancep teng Gusti Allah. Saged dipahami nggih? Saya dipahami. Nah, niku jenengan kembangaken. Oh, ibaratnya perusahaan ini apa ya? Ibaratnya perusahaan. Nggih. Nggih balik nang kene dhuwur niku. Jadi sing pertama napa? Nek dibarna perusahaan sing sehat. Perusahaan sing sehat niku perusahaan sesuai aturan. Sesuai aturan. Nggih. Lek wis sesuai aturan, lah niku pekerjanya harus baik. Nggih. Pekerjanya harus baik. Wa amil sholihat niku kudu baik. Lah lek pekerjaan ini tidak baik, ya mustahil maghfiratun wa ajrun adzim. Mustahil perusahaan ini punya gaji yang besar. Misalnya kerja di perusahaan di gaji yang besar, mungkin. Cara wong laku nggak mungkin derajate diluhurno ambek Gusti Allah, nggih. Karena napa? Amilus sholihati rusak. Saged dipahami nggih? Ya dipahami. Jadi kalau balik mana ini krono bahas napa? Bahas penyakit itu ono zahir ono batin. Kadang-kadang perusahaan pesantren katoke pesantren ini kuwabe, tapi kepengurusannya mboten apik, ya bangkrut. Perusahaan juga demikian, mulanya ada aturan. Nggih, ora ono ceritane perusahaan tanpa aturan. Dan kalau tidak disiplin sesuai aturan, ya pasti tidak bisa sukses, pasti rusak. Nggih kula panjenengan nggih ngoten masih salat ning waktu lek misale rusak salate nggih pun rusak semuanya karena sentralnya yang paling utamakan itu salat. Mulane ngaos ngeten iki memperbaiki salat. Nanti apapun babnya, apapun pembahasannya, mek siji bagus salat. Nggih.
Orang sholatnya sembrono, nah ninggal sholat wangi, itu masih di pesantren ninggal sholat wangi. Apalagi nanti di rumah, ya apa ceritanya? Oh niku citaan, lagi pondok wis males sembahyang, males wiritan, omah tambah nemen. Naudzubillah min dzalik. Mulane kadang-kadang jangan disalahkan. Nek Ustaz Khalid, Haji Imron, Pak Udin cerewet niku memang betul, memang bener. Sebabnya apa? Sesuatu yang tidak pas dengan aturannya, mulane niki wa'adallahu ladina amanu wa amilus sholihat baru maghfiratun wa ajrun adzim. Jadi linjana kepingin oleh rezeki akeh, misalnya gajiane akeh, ya harus napa dilakukan amilus sholihat. Niki disiplin. Waya sholat laporan nang Gusti Allah sholat. Nggih. Misalnya mulane perusahaan ada istilahnya apa laporan itu mingguan kan ngoten apa ya? Laporan mingguan, bulanan sakit dibahas. Nah, noto hati nggih, ngoten. Jadi poin yang terakhir ini nggih nek coro loro jasate cukup habbatus sauda, tentu dengan izin dan ridho Allah. Tapi urusan penyakit hati nggih ini harus selalu sholat taubat dan selalu beristighfar. Kalau zahirnya sehat, batinnya sehat, baru sholat ini bisa disebut sampurno nih sholat. Nggih. Sehat zahir lan sehat batine. Nggih, saged dipahami tak ya. Jadi ada 3 poin, wonten 3 bahasan. Yang pertama urusan cahaya ilahi ini apa? Gusti Allah niku innallaha fa'alun lima yurid. Gusti Allah sakarepe dhewe Gusti Allah sing gawe. Ngoten. Akhire urip niki adunya lahun walahib. Urip niki istilahnya koyok nudukan, koyok main film ngoten niku. Dadi nggih panggung sandiwara. Lah kula panjenengan sedaya harus pandai untuk mencari peran. Pun sangat dipahami ya. Semoga Cak Khalid disampaikan syair yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita gesang wonten ing alam dunya menika ya. Dipun takdir Allah Subhanahu wa taala ya. Dipun paringi ujian. Boten gesang boten urip tok, boten enak tok, tapi ya ana ora enake. Ora sehat tok, tapi ya wonten sakite. Kados perjalanan apa? Perjalanan wekdal. Ana mangsa ya bengi, ya ana mangsa wengi, ya ana mangsa rina. Dalam syariat nggih ngoten. Ya kados siang boten kan siap terus ya. 24 jam 24 jam boten, tapi ya syariat Islam ya wonten siame nggih wonten bukane. Lah kula lan panjenengan sedaya kedah napa supados eling dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ya menawi gesang menika ujian ya kita kudu ya eling terus pun dicarani emut eling selalu eling datang kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados napa ingkang sampun ya kita utawi sedang kita depi ya ing dinten sakmenika ya kita sedaya sampun semerap niki sering disampaikan niki beberapa hari terakhir dipun sampaikan dening Rawayahi ya menawi musibah ingkang ageng menurut menungso kados ingkang terjadi akhir-akhir niki ujian lan setiap muslim, setiap mukmin kedah nyetel ati lan pikirane ya napa saged eling dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Napa malih ya kita dididik lan dipun napa paringi pemikiran
lan tujuan menawi Singaputih Munfaridin para santri ini para jamaah dinten ngajeng sampun apa dipun paringi ya gambaran supados dados tiang-tiang ingkang menguasai dunia, pemikir-pemikir dunia, ya, konglomerat dunia, lan ya, ulama-ulama dunia. Nah, niku dipun singgung dening Yahi, napa kok dunia Singapura melonjak ya, sampai gambar ini kula kita tasih eling, kita sareng-sareng tasih eling gambar ya logone sekolahan niku Cak Rukat ya niku bangsal-bangsal wonten kula idos pundi niki ya sareng-sareng sharing ya akhirnya muncul sing sakniki niku donya ya mantu niku wonten singoe kados ngoten niki. Nah, keranten dunia menika ya, sampun apa sampun dipun pimpin dening sekelompok tiang ingkang boten ridho menawi bumi niki dipun kuasai dening ya tiang-tiang ingkang padha iman dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mereka tahu bahwa ya bumi niki dening Allah Subhanahu wa taala dipun warisaken dening tiang-tiang mukmin, mereka itu tidak ridha. Gusti Allah niku mewariskan bumi niki kangge tiang-tiang mukmin, boten tiang lintune. Lah niki tasih dereng golongane golongan mukmin ingkang maringi mandat tasih dereng memegang tampuk kekuasaan dunia. Nah, Singapura tujuannya ini kenapa? Tujuannya memegang tampuk kekuasaan dunia. Ini bahasan panjang saja. Kados mekaten niki, ya, dunia ingkang ngedepi masalah seperti ini memang ada tujuannya. Ya, bener leres napa ingkang dipun sampaikan dening Yahi. Ya, kelompok inilah yang disebut Zionis internasional sering kadang-kadang kula sampaikan. Kula belajar tentang politik Islam niku 8 tahun. Termasuk napa? Politik Timur Tengah. Di antaranya itu ngupas masalah Zionis itu 3 tahun. Ya. Ada dalam Zionis internasional itu yang disebut ya Freemansori dan Illuminati. Ya. Saat ini yang memegang kekuasaan niku ya ekonomi ini sejatosi keluarga apa? Keluarga Zionis internasional. Tidak semua Yahudi itu Zionis, tidak. Tapi hanya orang-orang tertentu yang memiliki, yang masuk dalam lingkaran Zionis. Keluarga niku namanya Rothschild, asli Jerman. Ingkang menguasai bank-bank dunia niki. Menguasai saham-saham internasional nggih keluarga niki kali Rockefeller. Menguasai, bahkan menguasai negara-negara. Negara Amerika yang menguasai keluarga niki. Bayangno, negara Amerika sakmono gedene niku sing nguasai napa? Sing nguasai keluarga niki. Gampang mawon. Bank-bank seluruh dunia itu hampir mayoritas dikuasai oleh ya keluarga Rothschild dan keluarga ya, Rockefeller. Ya semuanya itu ada ujian untuk kita semuanya. Kita perlu apa? Menata hati kita. Ini kembali kepada urusan masalah tasawuf. Ono opo wae nang dunya ini ya kudu ditepi ya. Apalagi kita dididik di Singapura Munfaridin oleh Romo Yahi supados napa? Supados ya manah kula lan panjenengan sedaya niki terus sambung marang Allah Subhanahu wa taala. Ya, oleh sebab itu kita ngaji ya, diperintah yai ngaji seperti ini intinya adalah untuk ngecepno tauhid kita. Menuju apa? Menuju ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Para kekasih Allah Subhanahu wa taala niku ya
la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ciri khasnya, ciri utama la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ono apa ora wedi. Keranten apa ora wedi? Atine niki bersih lan digantungno, dipasrahno, disendheno marang Allah Subhanahu wa taala. Nah, menawi kula lan panjenengan sedaya sampun ngaos menika, ya, kita sedaya kudu, ya, kudu ilmoni lan kudu napa? Kudu terus mupuk amal-amal sahih, ya, leres napa ingkang dipun sampaikan dening Ustaz Suhada kala wau, sesuai dengan napa ingkang dipun sampaikan Romayahi, perlu terus mengembangkan wa amilus sholihah. Zikiri, riyadhahi, ya, ngajine, semuanya itu untuk apa? Untuk, ya, wa amilus sholihat tadi itu adalah untuk dandani ati, dandani, ya, sholat kita ben apa? Ben kula manah kula dan panjenengan sedaya menika wonten apa? Wonten cahaya, wonten nurul qalbi. Nurul qalbinya terus meningkat karena apa? Didukung oleh ngatahaken, ya, amal soleh. Amal soleh menika saged nyinari manah menawi kula lan panjenengan sedaya menika, ya, nglaksanakan kanthi ikhlas. Menawi manah kula lan panjenengan sedaya menika tersinari oleh cahaya Gusti Allah, maka, ya, dengan mudah saged napa? Saged nyambung lan tersinari kelawan nurullah. Niki kenikmatan ingkang luar biasa. Makatan ingkang saged kula sampaikan kirang lupate kula nyuwun aku pangapunten. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memahami syair ini bahwa dalam hidup ini kita sering mengalami hal-hal yang tentu memberatkan hati, memberatkan pikiran, karena memang Allah selalu memberikan ujian kepada hambanya supaya hamba itu memiliki ketangguhan iman, ketangguhan takwanya. Harus diuji dengan berbagai persoalan, berbagai masalah. Nah, ketika diuji itulah kadang-kadang timbul rasa putus asa sehingga mempengaruhi laku, mempengaruhi amal-amalnya. Nah, ketika kita sudah menghadapi hal yang demikian, apa yang harus kita lakukan? Kita harus selalu banyak bermuhasabah, banyak merenung, banyak memikirkan apakah dalam hidup ini yang harus kita lakukan. Tujuan kita hidup ini apa? Maka kita harus selalu tetap berhati-hati untuk tetap menguatkan keimanan dan ketakwaan kita. Pada intinya karena kita hidup di dunia ini adalah sebuah takdir, sudah terlanjur takdir itu diberikan kepada kita, maka mau tidak mau kita harus selalu tunduk dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pemahaman saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah sedaya penyampaian masuk dalam ruangnya. Muga-muga Gusti Allah paring ridho, Gusti Allah kadosaken